very, very nervous right now. Estoy bien nerviosa ahorita. Porque nunca me hacía esto, diciendo mi historia de mi pasado. Y eso es mucho del dolor en mi corazón. Y yo quiero decir todo que pasa, like what happened. Lo que ha pasado. So, okay, I'm going to start off. So, all you guys know me as Jessica Carrera. I can be on this part. But most of you know me as Jess or Jessie. Ustedes muchos me conocen como Jessica Carrera, pero muchos me conocen como Jessie. A lot can change in 9 months, and at the 9 months mark, just like a mother gives birth to a baby, I was born again. Mucho puede cambiar en un tiempo de 9 meses, y en 9 meses yo nací. July 23rd, I was baptized, and it was one of the best decisions of my life. Julio 23 yo fui bautizada y fue una de las mejores decisiones de mi vida. I'm standing before you because I'm here to give my testimony. Me paro aquí frente de ustedes porque quiero dar mi testimonio. And something inside me has been trying to jump out and tell you guys the story. Y algo adentro de mí he querido resaltar y contarle mi historia. But first, I'm going to give you guys a little bit more about me. Pero antes de empezar, quiero darles un poquito más de mí. Yo tengo 23 años. Mi mamá y mi padre son de Guatemala y Honduras. Y yo soy la mayor de 8. Yo me gusta jugar video games and I love baseball. Me gusta trabajar y mi sueño es que yo tengo un restaurante de mío, my own. I love food, especially Taco Bell. Me gusta comida, especialmente Taco Bell. And I love to smile. Y me gusta sonreír. As hard as it is to believe, smiling was so hard for me before. Tal vez se les hace difícil verlo, pero en el pasado fue muy difícil sonreír. I was in a lot of pain and I was lost. He estado sobre mucho dolor y he estado bien perdida. When I was really young, my dad would teach me and my siblings to always love each other. Cuando estaba bien joven, mi padre nos enseñó a sus hijos, a mis hermanos, a siempre amarnos unos a los otros. That no matter what, we always stick together. Que pase lo que pase, estar juntos siempre. At 11 years old, my parents split. A los 11 años, mis padres se separaron. And everything in my family wasn't going to be the same anymore. Y yo sabía que mi familia nunca iba a ser igual. My siblings and I lived with my mom, and at that time my mom was lost. Yo con mis hermanos vivimos con mi padre y en ese tiempo todos estábamos perdidos. My mom developed a drinking problem and she got so involved with drugs. Mi mamá empezó a tomar bastante y se involucró en las drogas. I was the one who had to raise my siblings. I was their mom for their whole life. Yo fui la mamá para mis hermanos y a mí me tocó crear a mis hermanos. My dad didn't know what was going on because we always had a smile on our face whenever we went to his house. Mi papá no supo lo que estaba pasando porque cuando íbamos a visitar siempre íbamos sonriendo. For a 12-year-old, I was doing a lot of things for money that I shouldn't have as a 12-year-old. A los 12 yo estaba haciendo muchas cosas por dinero que no debería de hacer. And sometimes we would just gather up change just to buy a large fry from McDonald's so we could just share it for dinner. Y a veces nosotros pedíamos dinero para compartir unas papas entre todos los hermanos. There were many nights me and my mom would get into fights. Many nights I didn't feel safe because she brought home a different guy. Muchas noches yo no me sentía bien con mi mamá porque ella traía diferentes hombres a la casa. But there's one night that stood out to me the most. Pero una noche que resaltó más para mí. The night my mom told me she should have had an abortion with me. La noche que mi mamá me dijo que mejor me hubiera abortado. It's hard to say and it's hard to believe, but I hated my mom. Es difícil decirlo y pensarlo, pero yo odiaba a mi mamá. And I hated who she became. Y odiaba lo que era.
I asked my dad to go and move with him, but he told me no. Like he always taught us, we need to stick together. Yo le pedí a mi papá si podía vivir con él, pero me dijo que no, que hay que siempre estar juntos. I was going through so much, I started to develop an anger problem. Pasé por mucho y empecé a formar un problema con mis emociones. One night, I slept over my dad's house, and he tried to kill himself. Una noche me quedé durmiendo en la casa de mi padre y él se trató de suicidar. I stopped him and I told him, just because one person doesn't love you doesn't mean you don't have people who love you. You have 5. Yo le dije, cuando le puse paro, le dije yo, solo porque una persona no te quiere o te ama, no quiere decir que otro no te ama. Tenés a 5. And that night, in my arms, he cried himself to sleep. Esa noche, en mis brazos, él se durmió llorando. Eventually, my dad found out what my mom was doing, and we moved in with him. Con el tiempo, mi padre se dio cuenta de lo que mi madre estaba haciendo y nos recibió en su casa. Things started to get a lot better, but me being stubborn, I didn't like the life I was living. Las cosas fueron mejorando, pero yo siendo como era, me puse rebelde. I had to come home every single day straight after school just to babysit while everybody in my school was out having fun. Yo tenía que llegar muy temprano de la escuela para cuidar a mis hermanos mientras todos mis amigos de la escuela se iban a disfrutar. But I didn't realize till now that my dad was doing that because he loved me. Yo no sabía que él estaba haciendo eso por mí porque verdaderamente mi papá me amaba. He was trying to feed us, he was trying to pay our rent, and he was trying to pay my cell phone bills. Él nos estaba dando de comer, nos estaba dando donde vivir y realmente nos ayudó. When I was in elementary school, I got bullied a lot. Cuando yo estaba en la escuela, bastante la gente me hostigaba. Sí, Hostigaba. hostigaba. I was such a lonely kid. Yo estaba bien sola. When I entered high school, it got worse. Cuando llegué al high school, se puso peor. I started to hate myself and I started to cut myself. Me empecé a odiar y me empezaba a cortar. In grade 10, I started to get with a bunch of people who I considered as friends. En grado 10 empecé a juntarme a amistades que yo pensé que eran mis amigos. And out of one of the friends, I ended up falling in love with one of them. Y de todos los amigos que yo tuve, yo me enamoré de uno de ellos. And I spent 4 years with them, but my dad didn't approve. Pasé 4 años con ellos, pero mi papá no aprobó eso. And I chose them over my family, I chose them over my friends, and I chose them over me. Los escogí sobre mi familia, sobre yo misma y sobre todo. I lost my best friend, the real love of my life, my dad. Perdí el mejor amigo de mi vida, mi papá. I thought I was happy. I thought I was loved for the first time in a while. Yo pensé que estaba feliz. Yo pensé que realmente alguien me quería. I thought being called fat, ugly, stupid, getting hit, and having to cut off everybody meant they loved me. Yo pensé que alguien llamándome gorda, fea y diciéndome cosas muy horribles era amor. We grew to hate each other and I started to get really depressed because I knew the end of the relationship was coming. Con mi pareja las cosas empezaron a ponerse peores y yo sabía que se tenía que terminar. Me puse bien triste. And then they ended up cheating on me and I found out, and the blame was on me for not loving them as much as they wanted me to. Y a las finales me salió engañando y realmente me hizo sentir como que yo era la culpable. I gave up everything to end up with nothing but a broken heart, depression, hate, anger, anxiety, and low self-esteem. Lo di todo solo para quedarme con ansiedad, enojo y hasta temor. I contacted my cousin and one of my friends, and because all I wanted to do was drink. Llegué en contacto con una de mis primas y otros amigos porque solo lo único que quería hacer es tomar. I spent every day drinking, every day drunk. If it wasn't bad enough, I hated myself even more.
Pasaba los días yo borracha y odiándome todos los días, más y más. I hit rock bottom and I didn't believe I was ever getting out. Pegué lo más bajo de mi vida y no pensé yo que iba a salir nunca más. November 2014 is when I wanted to end my life. Noviembre 2014, cuando yo me quise quitar la vida. I was sitting at home drinking and crying my eyes out, and I cut myself deeper than I ever did. Yo pasé en la casa tomando bastante y me corté al punto de casi quitarme la vida. I felt like no one would ever love me, or no one ever did love me. Sentí como que nadie me quería o como que nadie me iba a querer. I walked up to the Weston Road and Highway 401 bridge. I got up on the railing, but something pushed me back, and I fell on the ground. And all I thought about was my brothers and sisters. Yo me fui a la calle de Western y 401 y me quise tirar, pero algo me empujó para atrás y me puse a pensar en mis hermanos. I called my mom and I told her what I wanted to do, and I said, I'm sorry. Le llamé a mi madre y le dije lo que iba a hacer o que quería hacer y le pedí perdón. I stayed in the hospital for a while, and I got sent home, and they put me on medications so I could get better and be happier. Me entregaron a un hospital y me dieron medicación y así pasé por un buen rato hasta que fui mejorando. I spent 3 months in bed, and the thoughts of suicide got worse. 3 meses en la cama y los pensamientos de suicidarme empobrecieron. I thought getting rid of depression was to drink more. Yo pensé que eliminar esos síntomas de depresión era tomar más. The night I realized I wanted to find God was the night my cousin almost died in my arms because of a drug overdose. La noche que yo realmente me di cuenta que quería conocer de Dios era la noche que mi prima casi muere en mis brazos de tomar mucha droga. This was the night I wasn't supposed to go out, but something kept telling me, go, you need to go. Esta fue la noche que yo no quería ni salir, pero algo me empujaba para salir y me decía, dale, ándale. As soon as I walked in, she dropped. I went to go check her to see if she was okay. Nomás yo entré, ella se cayó y yo corrí para ver cómo estaba. She stopped breathing and her heart wasn't beating. Paró de respirar y ya el corazón ya no le daba. I kept talking to her and asking God, please bring her back. She was my best friend. Yo le pedí a Dios, por favor, regrésala a mí, ella es mi mejor amiga. He brought her back that night. Él la regresó esa noche. A couple days later, I signed into Facebook and I see a post. Pasaron los días y me subo al Facebook y veo algo ahí. You can be somebody today, but nobody tomorrow. The same way you could be nobody today and somebody tomorrow. Puedes hacer alguien hoy en la misma forma que puedes hacer nadie mañana. It was a status written by Jeffrey. Fue un status que escribió el hermano Jeffrey. I remember my sister telling me that Jeffrey started to go to church and started to become a better person. Yo me acuerdo que mi hermana me dijo que Jeffrey empezó a ir a la iglesia. Empezó a ir a la iglesia y empezó a cambiar su vida. I didn't believe her because when I knew Jeffrey in high school, he was a bad kid. I didn't think he would ever change. I didn't think he would ever find the light. Yo no le quería a mi hermana porque cuando yo conocí a Jeffrey en el high school, era un muchacho bien perdido. But to see he changed, it made me curious on how and why. Verlo cambiar me entró curiosidad y quería ver cómo lo hizo. That night I messaged him and I asked him a lot of questions, especially one, if I'm bad, how can I accept Christ?
Esa noche yo le pregunté a Jeffrey muchas preguntas, le hice muchas preguntas y le pregunté yo, si yo soy bien mala, ¿cómo Cristo me puede aceptar? He told me, forgive yourself, forgive what others did to you, and you'll find him. Me dijo, perdonate vos misma, perdona a otras gentes y así vas a hallar paz. That whole week, I spent talking to him, and he invited me to church. Toda esa semana yo pasé hablando con él y él me invitó a la iglesia. I was so scared to come. I asked my cousin for advice, and she told me it was stupid. Yo estaba con temor a llegar a la iglesia. Le pregunté a mi prima, pero ella me dijo que esa era una estupidez. Because she didn't believe in God. She didn't believe in churches. She didn't believe in Christ. Ella no creía en la iglesia, no creía en Cristo, no creía en nada de eso, entonces. So I decided to give it a chance. Bueno, yo decidí tomar esa oportunidad. Before I walked in, I took a deep breath in. Antes de entrar a la iglesia, yo respiré bien profundo. Something told me, Algo me dijo, just turn around, look at you. You have piercings, you have tattoos, and with all the sins you committed, you think they're going to accept you here? algo me dijo cuando yo entré por esa puerta. Date la vuelta, mira cómo andas con aritos, andas con tatuajes. ¿Vos crees que con esos pecados te van a aceptar? I took a deep breath out and I walked in. Respiré por profundo y caminé por dentro. November 2nd, 2015, my life changed. Noviembre 7, 2014, mi vida cambió. Gloria a Dios. Today, a few months later, this smile has gotten a lot bigger. Desde ese día hasta ahora, esta sonrisa se ha aumentado. Gloria a Dios. I don't feel emptiness in my heart anymore. No siento vacío en mi corazón. And I met some amazing people here, and I call them all my friends. Yo he conocido mucha gente bien valiosas acá y me siento orgullosa de llamarles mis amigos. I talk to my dad every day now, Le hablo a mi papá todos los días hoy and he's proud of the woman I'm becoming. y él está muy orgullosa de la mujer que yo estoy haciendo. I forgave my mom for everything she did to me and my siblings, Yo perdoné a mi madre por todo lo que me hizo a mí y a mis hermanos and I'm trying to be a better sister. y estoy tratando de ser una mejor hermana. I'm following my dreams now, Estoy siguiendo mis sueños and I had to let my cousin go y tuve que apartarme de mi prima because we were holding each other back. porque nos estábamos atrasando ambos. But I'm happy to say we're both doing a lot better. Pero estoy muy orgullosa de decirles que nosotros dos estamos muy mejores I finally love myself. y al fin me amo yo mismo. I want to say thank you to everybody in this room for supporting me through this journey and for believing in me. Les quiero dar gracias a todos ustedes por creyendo en mí y ayudándome en este camino. I want to say thank you, Jeffrey, for sticking by my side and picking me up when I was down. Aún así, te quiero dar gracias, Jeffrey, por lo que tú has hecho por mí y creyendo en mí y levantándome. You're the bestest friend I could ever ask for. Sos el mejor amigo que Dios me ha podido dar. And I want to thank you. I want to say thank you to Cristo Y también quiero dar gracias a Cristo because all the lessons he threw my way, por por todo lo que Él me ha ido enseñando, for teaching me to love again. enseñándome cómo amar. My whole life, I thought I was alone, Toda mi vida yo me sentía sola, but I was blind to the blessings that were right in front of me. pero yo estaba ciega a todas las bendiciones enfrente de mí. I had so many people who loved me and who do love me.
Tengo mucha gente que me quiere y que me han querido. And with Cristo in my life, I'm never going to be alone again. Y con Cristo en mi vida nunca más voy a estar sola.